Trío Explosión Huasteco y les dejamos con este temita y este se llama La Cruz de Madera. ¡Suéltala, primo! Una cruz de madera de la más corriente. Eso es lo que pido cuando yo me muera. Yo no quiero lujos ni mesas de adobe. Yo no quiero cajas que valgan millones. Lo único que quiero es que cante canciones, que se haga una gran fiesta, la muerte de un pobre. Yo no quiero llantos, yo no quiero penas, no quiero tristezas, yo no quiero nada. Lo único que quiero es callar mi velorio, una serenata por la madrugada.